council mu enu ntini eni mu ba bebo ademu echina ena watche pepepe efiade bay ena watche 26 September 2025 ewo eye God First Coastal enimu hwa adehimai of city wana ena yede ye mfidie ene presenters ni nyina ene on air presenters ena afenso mo krampa ya no mo ma enu nyina no yede wo mo eba ba bekire na wadaroma eya na wo hia hwa no pa no num pepepe na chese ya hwedwumadie no ase na ya to mu sa no pa no nsia brem kase no ye befa ede afri eye domi God First Coastal na nimu hwa na bobo no hwa na dwumadie no wo betse ede free na eno achi ne Ghana today ebetoa so na eno achi ne nso no ya humonyom kakra dwumadie dodo na bekoso ho giveaways dodo na ena yede ebema mo nti no kasa mineral water ante kwansma me da se kasa mineral water wonu boye chi dom denden de wasa sompa market ya penti baby abobeko bia no menemu na eko efe keke wo hwe Facebook no so SOMPA 106.5 FM Accra and I say YouTube no SOMPA FM live eyade a obehu omo boye chidom sanso ena toothpaste papa apose ai ene obeka ne sen ewotwi brush so obeka ne sen broso yes, toothpaste ni ya so brush no and na ebo ye chidon fe time about mesha so ye beche pina wo ho bell beverages one so drinks ahodo de biabo ni nyina ye beche bi e wo hot 21st clinic wo so ba be free screening e de amaye free health screening we apomodin hwehwemu kwa ye nyo kapre ye nyo sempoa fasa kwanya we se so na e be hwehwe wo nipadue mu sa so na multiple quest yes. And so can we become who asem sesia Twisco energy food drink. Twisco energy food drink. One so eka ho. O person ne beto keso person beka ye ho. Woni ye fa ebusia sompa ebusia person beka ye ho. Na wo so yasene. Na wo kan ye ho ne ye kobo eye dome dwom ho. Ye kobo adem wo ho ne dia obetimi afre number yi 0547 548538 0547 548538 na wonso abeka ye ho na Prophet Dr. Kofi Odro woba wode eye first service no after Ghana today abawie no na chese ono so atoa so na eno echi no na chese dwuma ahodo ye ne fiduam ase no nyina ye de atoa so ma me akosua gwaboaje akosua nhira dondon hema Reverend Minister 1 wono so eka ho bi na fe presenters ni nyina ba apam dada so baby ai na kasa mineral water madaroma se enso pay wo de dwumadie bia wo to nsa frɛ nipadom amoma bebo wuchi na animonyam hye awie mu de e wo dwumadie na wudie mu de ase ya wodede se ye anigede te se party ana se bia yiyo na wo yo bottle water ne bi o sachet wa ne bi ho bottle ne ye won keto ase ye wa dantemo na afenso ye wa akese dispensers ne so nyumaku ahodo organizations ahodo afenso so ne koku ahodo ne nsafo ahodo momagye bi na etimi muamo Bok hospital na chitai Accra Hasenom na Kasaloma Ventures won sabeka won obetimi afra wo mo e de 0206 469 430 0206 469 430 and 0303 965 780 na yada endpoint homeopathic clinic and so say obeka say I am free from all chronic diseases ebi ti say ahlawa mu yade wontini mu nyalewa ahodo wo blebo ho atechema bema wo mreyo obema wasore agina say prem ewo wonso wo mema yom ama bibia so wanigye no awie wo peye ebia prostrate wonsem no enkoye awo ho akwatwe de ama wo afo anase benu bi wada romafo ni way I was shell signboard Spinters kwano so Accra Hasenom Kumase ne portable so no eye kronom abo hia na wabo won sesen ya wo twen wo Dr. Edu Boate se nkasem haw ni nyina no wo je no wato de amount fidi ahodo ekuku dam no wapaja e de aba besi won to ba bibia bekoye de ama massage nso koso 0244 867068 0244 867068 and now 0274 2343
021 na yakọ time heba mixture so oba apam bazada 1 ono so obeba abeche bi ewo ho say ye 3D anase bia wonumu na ato wontimi ni de honam nyina ya meya wo hia time heba mixture wo hia wagenkwa wo hia wogefo enu nti no kope bi to pharmacy shop bia mu no ebi ewo ho sanso so na heba shops ahodo mu over the counter me ba chow wo the drugstore ma men kan sa baby ebe wo bia no kwa wo so petit IME time heba mixture na wa ma obi Dr. Ota Frija Opambo was yen kan chow so betimi afra ne chechiremu bia da ebro media isu no pe bia to aton no 0244 417 669 0244 417 669 na waje wo so na apam famiko multiple quest for no ho na bella kwanso me hu se wono so so yi wo muti na yenko yenim na ene dodo na ebe bia homa ne ntem na de ye de ato eho no amanfo atimi a kire wo madwen de afa wonti yenko multiple quest me da se mo multiple quest for ya ye kan wo mo asemi menim dwumadi awudie wo ma yesa mfenama bibia ewo nipa asetenem no wo mo fa ho bi ebia na wudi dwuma bi e ya abonten dwumadi a wobebodwa na wagina simpie so a na wato nsa afre wo mo na ya hyehyehye podium papa bi a ubetimi agina so aka won nsema mana ko nipa asom we ya American so no na wo mo asan so de ye hwen wo screen so asan ba be ka ho na de wo ye nyina na ye san yi e de kyerɛw na nam social media so enti abusua multiple cast for ebo opnum ya no wage won so na wo mo se eba ntaa ya so a wo mo de dade esisu ma yeye ene hwehwe enti we add metal and glass to bricks eno multiple cast for ebia na window installation and repairs no wa frɛ won door installation afi door so na frame bia ni ho wo mo hyehyɛ abrofo de ni bi no multiple quest for ebe yes adwuma na mawo na wonom wo trade fair chado haya frɛ wo 0544 40666666 na no wonom enkasa unya bo 0544 na bo 0 de aka nyina yeses o ka na esundupe multiple quest wo mo number no so unya te akwa enye nipadin akwa asa na mekan yo na chese nsu asem na opese wo ka kire no nsu ne botanical name ba kon ye frɛ na akwa nti wo mu a eye adwuma wo nsu so no obache akwa ho ahwan aquatic aquaculture nti bella kwa eye bell nsu ya wode abadwa so a ewo se nipa bia enye bi nonom na bell wo ma na eye bell beverages no nti ye wo bell beverages unya kan no pe no waka cho say refreshing Ghanaians one sip at a time eno ye nom ne fun ewia bella kwa no wo kan cho say for the greater good say opese obi bia toto yi no enso ese onom bella kwa bell beverages fo a adeche wo mo kan ye ho wo mo na di bell koda bell malt 7 star ene ne keka ho no nyina ba nti wo be no nom a ya nom ne ye papa de ye mfa nsuo ene color ni flavor enyoye na mom eye pure organic anka amango abrobe na yechim na yede aguntuom abusua wo mo kutayemu na asompa obi baas no yede ebrewo na dwumadi ayeye nso no www.sompaonline.com ukoho abenya Facebook no so sompa 106.5 FM Accra ensem ni nyina edi atwagu ho ubenya bi ahwe na wasan de waje nkyere kura asan atoa so YouTube no sompa FM live enti wona wa ma no ne nyina tituru wo mu a eye nnwuma bibifo ewo ho na wo mu bietum no ubie ne saa na wasan acha me ehunu se wo no wo Connecticut na wo hwe na se wutie ana wo Massachusetts na wo hwe ya wutie bia na wo Nepal Kathmandu ni nyina na wa kire apam wako US peana US no me wo fa na na ewo ho okay waba o ka baby nti o ka baby na anka baby anka wadru anka ba maye ko state ni pa ya sam ketwa ya dru ho dia ma ya dru US dia ma ye nchia membra Gabi one sister tina akoma pa omo himfa US no mo okay odi nka ka dia he me ka Connecticut oh okay wow nti ye nchia wo ye chia wo mo ma sompa
sent ne nyi ba bia anye Trump asom nyina ya asemo no correct na ene wo hwe de ekoso na ya na aye arehosem but ne nyina mu no onyankopon ene ye nkamafo amen bosumi we mu na nya boso asa afi we mu na nso enya afi pa bi se ana hu ni se afi we se no oh say nyame adom ye de da so te ye won kwan de ye beka se ye ye won kwan de yara na eba kanfo na buo no ne ye bosome no a won se bosome we no September na kan din no ye frɛ na ebo enyo nanso ebo sen kane no ebo sen na no ebesen ko yi nti kakra kra be yi emu nhye da nye me nua be ma yi Global Church of Grace me nua be ma ba ko friend Mr. Emmanuel Mensa yeah asori no pa de ote ye na nkasa ma me Rose ne na nimpon me bra no no waka baby ewo US ho nya asem ketwa ya rehosem ya rehosem na mo mabrochire wo de 25th September 2025 so wo abrochire wa ben heaven hoton wo abrochire abrochire wo na se ye besan ayi yesi aboa owu osoro kra ne takra ba fom well mo de ne beba until 25th September and a Global Church of Grace patase ye di ni na awotwe da awie dum ye no kopim se no nsia bebon sister nyako ne nana ben omo nyina wo US sister nyako de wo habraya wusu ye nua no mo nyina ne asafo no nyina apostle obi an shedin edru ho ana mo abeja ye akwantu mu wo mo meya nokre e de me hu ni pa me nua be mapanyimu nyina shedin na what was 57 years no ho den wo kwa adwuma ba o onko pension o kwa adwuma ba accident na kwem akoma nso mo nso edru hospital no ano ya me fa ne kransi yi ti mon kafra na busuan so nhede apam ne yaba na yeba se ya e wose enya bi e de som yetiefo ne yahwefo eno nti no ye sukura ye se ye jai him sa pepepe apam why na catcher was say you are the air that she breathed we are going to be a child you know what you are the air that I breathe and I can't be oh no boy obi one can be chile oh bi kan bi chro na let him ma agi ni patri mu anso say na krokro de jon oh boy my love chirem me dofo you are the sunshine in my world. Ye, we we are a bow me wiase. The one who lights up my days. When I was so midakania and warms my heart. Na was so abotoma kuma. You are the oxygen. Wonem from mapa. Without you, I can never live. Say, Uniwa mintimentana. These are some of the sugar-coated words. No, correct. What can I say? Sugar-coated words that we use to tell people we believe or sometimes that we care to or love. we love. Okay. And no, a sitrim fa hon someone. Ye catch a one more sebio ye do and I did say ye fa warm hopa na won ho asem fa ye ho. What some ye massive? Ware ho sem e ma re ho sem ye wani gi anam so mani age odokan ti no ekwom de me pe na ma ho se won so no oyem ebubo ma wasem nya bibi e de hye won funum na edru oyem e ma wafu bobil apameto da bia wo wi ase odokan wo ho unhia wodofo a ubeka so odokan bi ani ho odokan na your first love na na enye first love pure love okay it still exists na wonhia wo de a obekase ya na obekase ni ho na mpempi na nso na fa baabi ne ya na enye ye ne a eye wo hia defo ya ne ahokyire yes enti obi a wo do no ankasa no sometimes wontimi enkohia no no kre wo hia no kola wo de nete ba because of ahokyire nti no na wasan ne ho no wakofa de anya wo de chansi bia ne mu aso na toda bi na se wa anye very careful no anye vigilant na wa hu nyansa anye nimdia ana se wa anye benyansafo a wo be sign wo chansen no wo na wo yetire na wo be sign chansen na wo se wo kata wo de kata so no na wo akwa akofo obi a enya wo dia ene sa na ekoso guess no correct
Owo Ransford wa say ne boyfriend no odo ne pa anya say bia odi agro but Ransford afa no wo fefe wa abrabom oni sika wo ne ho pii ye say bia totobi de tua ne ka no what se ne TNT de wode ba adwuma firi mu a month na bia beka be 1000 bi de kita no eno nso ye ntua nwie kura no ne ka wode no wadi awie ne ka wode no wadi awie bi su kura fa ne se on de ka kura mpo na ne maame wo ho a obeda shi 200 bi obesha atade bi sneakers ya be wo hye bia mpacho wo nchi wo pe life pa obekwa akoyi ni ti obetete na bodwe ho ana se ne mfono ho enti won wie no madam sika na aka no wonti mi fa ne nyina ma wo onti ne semina ne nkunfi bi enti sika na aka no madam Ransford enti mi fa ne nyina ma na me ofa ni nyina ma no ofa na no nkobodai da bi obedidi haji abajwa da ni fiada enti 3 days na aka no obeda no wadi brada okuada ya wada nso enti wonti ni nyina free mo no wo oma be se 300 cedis wa ya ade wo so nya ade a wo se yeson wo enti wo be hu se wo bi a wo ye sugar daddy man no na wakwa akofa no wo bi a o se o we de otimi hweme eti no akwa akofa no Ransford entimi hwe no but enka enye sikasam anko ne Ransford wa na eko e ma pa ho kire ye bo asia ma meka ho bi na so tada bi a wa fa nyansa ne adwe anto ho a obedi siketi akwa akoto ba bi a ye nto enokre edidi da na ye nya di preko nye sika ye yi abom se ne di ama na ma pi wo ho a da bia dada ye ma wo no makọ ho ma ye mo pocket money obi a da bia ne boyfriend anya ma ne bia 20 cedis o de be ma no o ya ade se nipa ne ya ade so ushira no onya dodo no wa ma o de be ma no on obi anka ne ho se akola kan ho kura pa 50 cedis o de be ma no yes but ono enye nani so nani nso sai de bia no so nani enkonko yi 2000 cedis de bom enfama no ne be ma no se Ransford girl a wona na tena be se 3 years 4 years madako wo de eye se wakọ program bi wakọ movie house bi anase bi a cinema house bi akọ hia wo bi emema wo mu pe ma wo sheda timi bua ne ho be yo show enokre na we yo okọ no 1000 no account bom jale we yi ni sika nyina na o de 1000 ye ana enso ma me fa 500 o de gini nyina akọ 2000 ya na mi hu sa da wo hye wig mi na efe ya akoto ba akọ wo hu bi da Ransford ye bi ma ne dent wo se Ransford onye be ma kra se ye ka me ma se Ransford nka ho eno nso de obo nso wo tua sa no ete sa admission fee onye tua wi ade aka ne ye ketenkete nokre enti no se wo kika Ransford sika wo de abom 2020 weekends nka ho na sa wo de multiply by 4 years na wo matena na 2000 no eme ho ba bia na so ye yi abom mama ne nti no nani aso se nipa no e de a che Ransford pi wo ho aka ne no ma yankafo na nkwasefo ejutwa wonum na ma wode ye friend brebo ketua bi anase srade a esa ba be di ne dam woni nipadua no atoso no wo hu bi da ne kunu na oba akoma ne krampo no mu no ube huna eyi ya friend say ye nuanom ye branom na nkwasefo bi ube ko oba wafo na ne nsa de da ne sisi achi nokre srade obetwa ato no so srade obetwa ato ne so nti enti to da bia eya ye ni nsusu a enso ade enti ene ye ni ya brisika dodo ene ahonyade dodo enti no eya ye botra yankasa nipa e wose ni tua na mokosi awie ye no ne ye san ho ne yakwa akodi nipa foforo achi ene ye ne awade dodo na agija ne nyina no wei eye one key ne fare by no no ne fare by pa e fare by pa no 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 correct Why for? For kresa. Wo kra de ma menchia me ankasa me dofo me MD one. Nyina ye MD1 Mr. Robert Mr. Senyo. Senyo. Na no kra odoso mi mu anu wa ye kra no. Na ne girls nko aye 5. Nti okaso obe wale fo a. We kra wa se eburo. Nti wo de wale bi kan wo ye nka hwe. Apam eti sani ema wese nyina ni bre ena afenso ye ni enso ade ye ka so ni enso ade ye se bia wo mu ade ye mu ade enso woni but you don't appreciate anything na odofo be ya ma wa brabo appreciation okay ye hwe ne ema bi ye okay iko nipa na wo ne kwa akwatena no
Debi aya na meka obi wo ho a sugar daddy ya wakwa akofa no yi obeya o kama to da bi apam won kwa obenya o de ne say bi wo ho a wota obi de ho kora no obi de an say bi awokwa obi o na yire to kwan na o e man so de oya bi wo ho asem no kora e da ho side check no ye akoko ba bi o si nchen ho wo be hu so no so no o bia no one na kwa na mema dodo na atwempena Konko o ma na yiri ni hu e be ma dodo na twafa nchen no mo ye saa ne ma no e bi obi wo hokran pa sa ba bi o wona somju ne te se de e chen se wonu akasa te ne de e no kore na wakwa akwaji waketia o se obi aka acha me se I am the air that she breathes, and I said he breathed into no. She can never live without me. Oh, without you, how can I survive? My savior, my strength, my comfort. I know they touch them, my death, touch them, my walk. Can't say go no. Na be ma suma ye me be ma papa bi. Me be ma me dofo papa bi. Yes, amenhia. Me bro ni amado. Ye, mate koko. No de nsem de ya. Na be ma tima de say, okay nyina so de ne hu twitwi no. O de hohore. Na ebe wie no bo nse wa adwen no memory nasa. Memory asa. Adwen no memory asa. Aye fu nte odwen bibie enye de obeka bia. Na odi akire. Apabeto da bia ya yentenetene ya kwan yi. Okay. Ya ade bia. Ya nwene daache ho. Enipa na wahia ne no. Da bia meka se awade anase mpenatwe ya ayonkofa. Okay. And I was saying come kokfa. Na ayonkofa no so no sometimes se wo kwa aware na wan fa wo pass na nadamfo. Mo ani nka ya an create ayonkofa bi friendship bi. Ma meto sometimes odono ya na e kodru ba bi etimi sound. No correct. Eti asade na obegina so de atena se. E ya ayonkofa na create to bona. Etimi kunu ya madamfo pa. Okay. Oni mi nsem nyina me nim de awo me ho ana se me tete nsem bia me kunu nim. Okay. Sa me fa be ma bi penyansa na me na ebetena wonim. Sa ma fa be ma bi ansa na me na ebetena wonim. Wow. Woni mahyasie nyina. Efi sa me fa ne se me yonko blemu. Me ne nante che ya nsampo na bibi ebesi wo yentem. Wow. Ame yatena sa wafo. Okay. It is a wo relationship bi mu creative friendship bi e wo mu ansa my yonko bobi mrem mu ansa okay fa wo enka be ya wale wo yonko ni pa na person ne tena no so person ne tena kwa awie ye de a wale wo yonko wale wo yonko okay ene ni creative yonko fa bi to na so odo ne sa because sika ni fia ya na odo sa na adapa me sika ni fia na sa oba me ho sometimes baby am adwene da no SOMPA FM oba fi na no oba de da yo ebi wo sika ni wontie bi ankola no so e kom di wo mo wo school fees ho ene ade eti bia na adwene kurampo ni ho wo wale so wale obi oye adwuma na ma pressure no nko ameda so okay se wo kwofo obi so ma ni wo se de wankasa wo sitie enhyase pizza ebe wie na abete wo wi afa na abo trotro 1 gallon o fa ne tena mu akoya no akofele o fele mami yepa fele mami afa ebe wie mani hu se de atie mani hu se de wo sitie wow enye oba ni nti na wo be ma na pagya wo nan akwakosi wo nyina nko mu baby a wundru ye no se wo de obi hu pressure etutu mampamirika na se wo kokosi ho a ete wo hwe a baby aba beto no se ni pakura no krampo nso no se ni amisi pe bi a wo de bebra wo no na wo expect e basas cars bi a de begya wo akoma mu no emfiri woda na ade akonse edo amanfo nsem na wo bie so awie I am telling you wow nyame nhyira we osoro na bi a kire wo wa fa o se na bi a kire me sa o de onyankopon ke na bi a meka enti apam yes say ye kwa relationship mu a e ma wo bi mfa ne pressure meto okay enkwa ye de wunti menye say obi se me genti me nya sika ma no me ahwe obekwa akofa be chinti no na waso na okobokro no na wasori de any kwan so ye no ye e ma bi timi si anajo
anajo adwuma yi bi mu adanya ne kunu wodo ne nti e wase onya sika e de fie okwafa be ma no onya adwuma mpacha obetimi abo na ma na establish bibia me pacha obo no establish okwafa oba sa wodo no na woni adwuma ye na sa obeboa na ma ne nsa ka adwuma mpacha boa no okay empempi na no school ahodo aya na binom de bi kɔ na ya na ma no binom ma ni pansesi fom no correct enti no de ya mi nkompi but say wo ya yese bia wo ya ache no oh ya manyame and for the to say me de na wa ba wo esi ma ko school na wo ya ma wa oh da bi acho baby a wo kɔ no a lot is happening there so kura me ma ne bi wo ho baby a wo kɔ no because obiti mi ko school na ne lecturer Grace anasa max or the beman no we jana ho de ama no obehu no o twempena wo school enso na ne kunu tifie yes na lecturer na ewe no lecturer no so o man is cow Grace keke obema ne max nti no eno so nkire se won tua fees obetua fees nso ti to da bi e ma dodo na no ya na bi adwene wo fom ya nwene nkwa akire ye no correct enti eto da bia ya ye san ba bia beboa ye no nipa na obeboa ne ye san ho ni akwa akoto ba bia eni kwanse ekoto true be ma wo sori a wo tonta de ma yire mpacha oto aya to bi hye okay o tonto mama wo yire o tonto mama mpna wo to bibia ma wo yire ana wo mpra mpacha oto bi hye nya sa wo siesie ne ho wi a na sa wo kwa ne ho bayi obi fe obi a ne nsem obi mpacho wonam ho a woni ne nam fam ana obi de ne car Range Rover be si wo ma ko so yago abo aje car yi bi okọ ho ana no asiti mami abo am say enne osoro na bi atre wo na seat ne ko na chick ema no obe ho ana gate bi ema no yes mami akosi yago abo aje ne car na ekita no no correct be ho an so de asi wo ye mami na akwa hia wi so ba me wi shoes say bra me kwa ono so ba ye ni ade fefe onu ka onimo kra transport obe park na sinche ma na de bi te ka mo me ba nyumre be kasa na da odi ano no me nua me bra no wate wadi okọ ni ebie sika so anasa ahode bi ye bie ni gide ma pa ni gide pa binom dodo na yenya bie so ma ni wi a waka ti me se wo to ade bi ma wo girlfriend o yira pa to bi yo ho okay ani wo kwa wo so si dwom a enkran gas wo ho wo kwa mo a gas wo ho yes wo kwa tamale a gas wo ho baby abeko bi a gas wo ho wo so benya bi okay na wo hu furu ban watade e hye onyina ani anwan ena wo obi ti bi ehwe ne gas ahwe ne maame ne nuanum bi school eka ho obekokora na ne mpaboa ba ko ehwe no krampo nso eto asawe no correct na de wo nipa be wo be ma be eya wo so siesie ho na nso so ye nipa ne bi unya sika mfa ne nyina mo oba okay eya sie bi enu abra bi kan sem bi kire ye nua be ma aka oso oni vision no correct nyesa no odi na temba to obi nani ono kura nso ka sampa de bra na ka ne ya no correct e de na beba sama ye adwuma nyina se ba no do mi ana se bo so mi aso na wo de wakati nyina akoma na de wunsie bi na ne mu danditi mu beba da bi o wonim da ya obi obeka ya obi asem de achi obi nim no obi ka so obi ngosi dan osagis ka sami wo fayale yes no osagis ka na ire no osagis akwa oba foforo ho ade obi anu osagis na kwotena dan na oba ni sika ode ma na sida na osagis na kwa akwotena so ni fi wura ya ti ase num na vida akwotena ayi South Africa kwa ye adwuma yes akwotena ayi South Africa 5 years ye kunkum nipa ne ade obefi o discount ne kunu ato taxi onim se omu oye adwuma ne mama yensa gu ho enti wo hwe wo mu wa discount ba first dan no akoto asase wo nsuom no akokukuru 16 bedrooms foundation the so na se atwa faso onim se bia obeba ne dan na ye ready obetenem oba ye dan no asa ofame ko bo so me na ode ne kwa asase no so ensuo na akata edan ne nyina so ne kanfo enso onim se wasi ama na kosora wo mu ye awie ipebi enti nipa de to da bia ya na enema bi tisi a eka chance potoka se beti aka say ye inevitable eti so owuo o sign no ensign na se nipa no ye sade akura na me pa tro wowu na se ni din na ye abusuan be ba be pere ho ti na me ye bo ase me this time me se me ni obi ni joint account ye me kunu ni wa me ni joint account ye
Wo de bie wo de na me bie me de. Na sa no ebede na aye man tem say we de ba na aye ma. Na wo de obi an se de. Ba nu suma emu ya. Answer there say 500 na ba na 500 can was 1000 and ke kotum. Na 500 wa na 500 one still I say. Yes, be there 500. It is still I say. 500 plus 500 I say. So can boom there 1000. Baby the baby there 500. 500 say 2 years say. O can boom 1000. And ti what can boom ne say be ada baby ni nyina be kan 1000. So can boom na emu ye do sense o be ada ne baby. And say ba say kan boom de kwa ye project bi ni ye kan boom a. And there de enim say nyina na ye de konti 1000 kro na. Because e betimi de akasa ne toda bi krampo na no obi timi koma kashia bi se ebi aye bi a onsan mie foforo ana omun kogulo da bi omun kwaji no omun che okay mama yeboa o de akasa mas mama yeboa apo omun kwaji nche nim de America no kre couples bi omu ye bi be ma ne fa ho koma oba ne sika eyi oba bi oye eyi kashia wo ho tellers ni bi yeah okoma ne sika mom oyi sika ne man without the knowledge of the woman na no on it and answer the wife no. Wow. Sometimes enim say yanko school. Man bebre bi wo ho na education na kwa animu a ese ni madodo na ade madodo mi kwotena dwomu a me afa na me ba ba ye nti bibia ne ojekọ. Enti da bia be ma no so na de ko ni nti no okọ ya oka se o me wife kula ya le na wontimi enye yi oba no so ma be ma no kwa na de ne number mienu aye oh ti e fra pa evidence kura still an so ne be enti wo fra ye na be ma na ye no se wo fra no de amaga bi e na receive say na yire na wo ma na nyi enu anu no mu bi sa atela ne se die enti na wo yes a wo se wo fra ne wife no ma you number na e hye ne wife ni din animu no san papa na number eya de a eye ne yire ne dia e na ne yire ne kaja nse nya ne dia be ma na number e no number foforo ai no so na ofre no no to ade wodwom nti no ono ofre na ombenya ne ntem e no no so ye ntimi de me joint account obeye bia fine me de me ntufu say obenya de a wo ye na wabodua to so preko modua wo ye kristoni ana wo ginyam modua na say nyame kura de ne bodua ma ne ma je wo save wo de no so nse ne bank account wo betimi abia bi kura online wo betimi ama wo ba bia ama yes mumu sokora betime de ato ama enti yan fa nyansa nante wa abrabom wow na to da bia ya na nipa ma ye komu no ya na omuma ye nu ye ho se na me kura me be ye den wo wiase na pam odo asem na ye ka no enya nkwada asem enya de ketewa bi wakumatimi kodim forget about money wakumatimi kodim meti ye ma bre pa enti se ma toto ma na moye na se me mompa ya na se me susu se bibi nsi o ma wade se bibi nsi ma wade ma enya ni da ho a me wan hwe bi krampa me kai bra ma bre wo ma wade mu a me ka se bia na me kofa ahoma nhye me ko se me nim di fu na se ngu kura ma bro nsan fa mfira krampo nso sa enti obi wo ho wonti me nyina se me ya wo ano e no kure be man beti mi akwa akofo oba bi at any particular point in time oh en ka se media no no and the mre bi okache me say me ne oxygen they say breathing without me no she can never live, he can never live and a baby pa cho hwa no ankwa kwada psychiatric hospital enko gina kwa ho ne nkanka mpa cho many pe bi awo on deserve say wo kura be di yaw de ama no no on fa won ko situation bi mu a ebe ma wa bra bo aseye simple and short. But there are some people in our lives woman deserve say yesu kura no ye ni su kura no won sabeka ye besu ama won no woman deserve say yen ye be di yaw de ama won no yes enso na ye di hu nipa ne ye ntia ya no correct enti da bia me say woni nipa na tena say ayi enkansa asofo bi owa hafo side wo on yira tra 40 years ye wokuma se so mpom be ja o ma wade o ti o mo ho ase enti awade ya no me pa cho ya yonkofo mutimi ti ate ne particular time ebe na ye wo nso na enka ho how a wo si buy no wo kwan so a won kan ho me pa cho wa wansena woni ade a ebon ana ade a pampan abemu no wo muntam nwakwara ya na wansena ben sa na e ma ne pa fa ne se efunu ana se muda ho a ye kwa akoye ye kwa akokora anwansena
me no be ko won so si so se ye de ni si amene ni mu a wutimi ya bi ana wan sense so but ma enye se ye kan te oh be PCC ya o be PCC ya me no be ko do futimi wo ma me timi wo papa timi wo me kai isi kwan bi owu ye be 4 years pepepe ni ko se sheden wate ya de ni wura mu aya kwa no be ko me ya nya na amana nko because ya amene ni sim wi ana e no be ko na asesa na ye wo ni nyame nko wo di mi ja hwan ni o wo di obi kura kwasi obi kura de na ya power amana no na say Jesus ade jemi eso bia do oti ase no na say dia na o bond ni city no obi ya nwene da sentity mu betimi aba Emma wuti nya wo ya emu akoma nya wo ya ewo obi nti nipa ni deserve wo pay no ya wo fa mu di ama no enti so wotu ono obi say wone wato kese anase wone wafa yonkofa wone watena sa wade mu anase bi ampena kwantuo mu so many years afa wose won pe obi ampa chonkoko ho okay enya ho bone penku pa bi sra na honam ntoso wo sika kakra mpacho onyi no no nhye ne hai yeah force ntade kama wo ho ko pa bi na hyehye okay ya wo kama afi didi na o we de ba we de ma ko pe mo jedro bi na nom okay ada wo ba no ka ho wo ba no nka ho wonnom time da pe bi nom no wa pe bi ano wonu matumi atoso mo wodi di ahye o we de ma oso ho nya fenti okwa ma ne nko forget about what car wa bona me ho akodim na me dia ya na say emfa wakoma nwura mani papi zufu akoma mani pa okay ne nipa se udi na chi a wanhwe ya ba bi odo be kwa akoto no na wo mpe enso no wanya akwa akoduro nyame anso mu na se wanfa nipa bi so an council wa wanhwe abra bo se ye nuanom e bi da psychiatric hospital obi wo anso so krampa na wone nanna monten so utimi hu oba bi ha na ni afi timi fa ade afom di nya no a watemase na ne hu nyina ego ya na areho bema bi ntia bema bi nso hyeda mu so oba bi ntia nokre saba no a wono oje nani wone bema te wapie wo hyeda na wusu ono so oje nani no asa da ho aka ho ba bi okwa no asa akwa akoda ho na wo te wona wusu na wo dwene oh obi aye wade eye wo ya na wote ya wo na wusu no nso de enye hokora na adwene da enye ho wondwene wo hokora nipa ni deserve you tears don't cry for that person okay enti wo time na ono nko wo ho na wo be spend wo ne ho mpacho use it for something else wonderful ye betimi ama wan kasampuntu obi development bi etimi aba wa blabom mo enti wo te wa apam ebe ni ndifo fanyansa nante enfo sika nyina nkoma wo yire enfo sika nyina nkoma wo kunu nokre enfo akoma na wura nyina nkɔhye nipa mu simple and short say ya adwuma mu say ya wade mu say ya bia ba bibia da wo bia na enfo okra na wo wura ne wo nipadua nyina say me dia manipa no SOMPA enipa be di uhwamo apa manu asi karakra na enko afrefo no so sefini nkofo waye ni nyina nkofo akoma ye wo mo ya e pa cho ma nya wo ya pain bia da ebeba no without pain there is no joy okay ti yaw na wo fam no eno ameka say no pain no gain me say yaw no pains no e be teach you bibia yeah sa ye friend say peace kura mfa ma peace no kura no onfa ma no kura enti pay bi e beba ya blabom no kyerɛkyerɛ ye niema ebie ye ni wa abrabom no kura papa na ma wotutu wa na mo si ye de o wa ka da no ya wo soro sonson ti to da bia ye ya ka no se bibi to wa obehu safe no wasua nyansa e de afiri mu next time obehu ba bia ade wa na mo ebesie strength we ma wo ye den so bia strengthen nipa no correct ya bia strengthen nipa etu dia ba su esu ni do ya say ensu su kakra wo su kra ba yare wipe away your pains na wo no pia ya ne pie e dia ti no bi wu a utimi se nipa no do ne pa wo su ato da bia na afa ni so no kra ti wo su afa na yaw no kwan kakaka okay enti aya time ya mo wan sunsu na usungu mu abon sa boy yare enti ya obi ba su okay usu wi apepe wanim life goes on wow na kwa wanim yanko piao asem ni nyina na dondon hima ba di akira aboso no
na waka ni plain se boa wo ho bema oba boa wo ho susufa ho to nipa so na kakra wo yo no biri wo bogya ani pem kɔ wanim na beye yie na mmom wo pem akɔ wanim no nso no na waka se wo die nti a mo werefu na wo mafunu a wo hu no saa se twetwere mantwea no ye fa ne hiada nti fa bibisie na hiada no ba wan kokurokura hwere nkoka won nsem nyina nkyera mansan na wanya bibie betime aso wasene nti se joint wo join a fa bito nkyɛn na bibie atimisi aha no watu fo pa waka asɛm de akyerɛw esan se nyame kura ayobi obo nipa wieye no ya no de bibia hye nipa nsa no senka yeye na nyame wanya Kristo anto baabi na nka odi bibia hye Adam nsa wieye a oni yifu koye de omu yeye anka omu bema pressure kunyame enso enam sɛ odi Kristo ɛhyɛ baabi ntino ɛto de edene no on ne beye mpatadwan no a wo pepa saa yaw ne nyina edi firi ho aye wiase agenkwa no kore ye obeye wiase nyina agenkwa no nti ewiei waye nhyira sɛ wafidie da ha na enkoma a ɔwɔ ɔbɔsoi no menim sɛ wo ebi te ho a ɛwe wo wonso ebi hyehyɛ ho pa ne kan kora ayɛ kana nanso afidie so de wo de ba sompare na adi wo nkɔmɔ kyerɛ yen a ɛte sɛ de waka gusum mu obi anhu bi na obi ate bi nanso no de ya de sua afoforo fa emusu ehunu no ɛno nso de ye nyinaa ne tie ɛyɛ sompa 106.5 FM Accra ye live ewo baabia nti ye betwan wo frɛ yankwa wo man so na 0260 yes 196064 0260 196064 and 0260 196065 0260 se obi ba mu a we ode wakatue ma oyere ana oyere ne de ma wi ase na obi se de obi afam bia de kan ni bia obetimi ebi obi aye bi da mfa so aba so ana so wo foforo bi a ne kan ye obetimi de aso ye so ana kwan da 0260 196064 and 0260 196065 Yvonne YouTube or say hi everyone yo hi to you too my dear onyankopon enkoswa ensure no nkan piaga nso edene de aba or say o my nyina ya ha yo wo achima savo piaga ya da se papa ye na mame Sofia nso or say o follow ye wo UK onyankopon koso ensure na onka wo ho 0260 196064 0260 196064 and 0260 196065 0260 196065 na chese ema ubetimi afre ede abaso no obi ade uhwa mo pen wahwe obi ama wama wonsa asifo mo pen ana sempo akofa dofo bi wode ohunam nyina ma no afi kwa wi akire na ayebi ya obetimi aba medofo pacho good afternoon di baby akase free afternoon madam Ladies onyankopon ti me wo ho na nso yo Kiki ade no kwakwa ye kan William Usanta into research na aye madam Yeboa wa kasa yi pa to the extreme but sometimes no me go tell ya na me ko man to bakra a man if you look at it say do now to any akinkan no man go school I mean how can you go school now do we take a sponsor bema manako school sometimes I listen to some of these programs I was like what is happening of bema go school here how do we take a share or bad manako school from my personal point of view you say yana those think of no no more akini how kakra you understand because only akini how I mean you will start to deal with you and no who man now there tertiary then you are sponsoring somebody to go and do tertiary education and so for me me say
what enlighten or month for the year, I mean, what's a I give him how cacao because we enlighten now. My dear, now I mean, you know what you are about. I mean, you can't risk your life just like that, but investing in somebody to educate him or her. I mean. Yeah, that's a papa ye. And can you bonnet so be pia will be. Me say me kunu na pia me baby amakodu won masua mu bia e wa adwuma mu bia ono na pia me enya bone but nipa boni ayefo e na adoso nti e na wo ye papa kula no a na wo suru akire me pa cho good afternoon din baby akasa free lo wa fidie no na mpa cho ye ntie wa me dofo SOMPA FM. Okay. Or your master, Bama, Miss the Murray, Bama, now, or you the tap for some say, or Waremia, own to me, yen the tap for some years. Then more worry me, no. Then, why 2 weeks? The Casa. And my achieve also need the same game or the Bayan father. Oh, what is the yellow outside to be here? Oh, the Menita, oh, the Menita, the Yalit, the Yalit, no one and yes, yes. Now, come on that them and again, make sure where why a budget should be a man, and maybe one of them and next no one will be a car. Them are now sorry. No way, yeah, I'm a them at the mean food that kind of thing. Come now, the woman is done the union. Now, them are named Ted, oh, minimum color. Maybe a meeting of daddy. Not too much as a mere comarcate. No wonder them are not banning my team. They can be just now over with no pine him. And more banning Kitashi, Madame and no Kitty and Dama. No problem, Nana Shabemano, no new when a Berman nor banning neighbors from a member. No, I call. Sarah, once a media, yes, sorry, I bet from near Dinkomawati. Okay, you're not. I some 0260 196064 0260 196064 and 0260 196065. Dear Waba, so made of a patch. Good afternoon, Dean Baby. Okasa free. Kafra 0260 196064 0260 196064 and 0260 196065. Hello, good afternoon. Good afternoon. Made off from Pacho, Dean Baby, or free. SOMPA Pacho, my NTA wise. Mammy, would ye be? And tell my walk in Milano, I no correct. A woman, but the being the qua a church will be Bobi Wabraboma Nipano Nimansa. Nipako Nimansa. So we Nimansa. One day, one cat of background won't you because you think that I should be of a baby. Ah, any Barbara Bomono, or Jenny Papa, now we're going to bonnie. That's the only thing. Friendship. You come 70-30. Oko friendship with 50-50 crowd be known. Oko the 70-30. 30 ni a year. Oh, Bravo, one cat outside. 70 no. Now the call or dome. Temperature on our room. Now, woman, so now ye be. I'm a nipana. Men, many. Tell ye for that. Nipano, every child can also not very pride. And young can be asking go be no obey papa. Because Nipa that any one committee. Me, my rough fresh, my yet I didn't be a man, your grand, my any bear 4 times. My yes, pay 4 times. I made up one crop for. May young profit be a. But me funny now, may funny say.
me de boa nipa no madachi bi ono so betumi abo bi wo baby because that time we will be enti me fairness for mako yiwu. Wow. Me ye na me hu wona se ne no mu titi no ni situation no mu wo mu no adwe ba me tiri mu a me se me de beboa won ne se dachi obeji nipa nkwa nye mi busuani obeji nipa nkwa nye se me kono fa wa yeso anan pratwe so me ko che me di wani pa kro me boa won na nse mu a me ho kire me no me frɛ baako o se me ma me wo dan bi wa ha on tim wo wa go kire nti so ta akɔhwɛ na kokɔ tenam baako de mu o san frɛ bi bio ene me kasai na me so se ni na me fɛtɛ me ye o se sa o se ai o so ke o beti me nkan mi bre me wo hɔ na me mo rengi ye me ko ye no asɛn mi sika ma nware no ye ne hwi me ne na nada we hu me ko a okay we hu me re boa ba no dia me nchi ne nka ya legnaso we hu nchi no se wo boa obi a men twene ne da chu benya de afiri no ho mate yate pa na ye ka kindness anase bia papa yo de bible kura asem ye mre ho da na wo ya ade nso so wo empna twe kwan so ne awade mu no ene nipa binom ama eno kura no eye wonya obi a oye nkayefo a obekai wo enti yada asesa won so wode nso aba betwem ade ama ye nyame nshraw me pa cho good afternoon wodi baby akasa frame me do good afternoon frame prophet Elisa the free agape account prophet bacho ma yentie wa man pacho ye that to the nyame nshraw no nyo kese ye ten say papa ye die sisi ni paja me nyame duma me ye na nyame fa so go fu be yare get to kwan I don't remember Yesu Kristo o sakote afodu yale ba ko na seda command papa ye de eye wa da so so ati ase every oni pa bia no problem anya me fam so ye me say fashion designer oni pa na beto roofing board shop no so nyama me so ati ma de eti papa ye de ma me aye de la eno boko de bi o kunu na wo yire wo ma atoto de oba ye se bia do ne nyama ne kura fa so e break up ambonye bi owu ana hihye bi e ba wa brabo kura de fa so e break sa to ni so be nche kwanhia ti wo wu mpatu wo ne nyama me e nka bete be papa ye ni ba be bre na de obi no be twa o ka ya Galatians chapter 6 verse 7 no but what you report you so the people go no twa the ko point say the clear the woman no be twa the woman no be twa dan kwa mama okay we den ka ho ma sha do ma you go do mama kwatente ati yada ase papa ese won so wode de abeka ye de ho me pa cho good afternoon me dofo baby a okasa frɛ no din Bacho afternoon oba pa udin baby akasa frɛ Bacho ye friend me kasa to Madina ma ne so na ye tie wa me dofo me Bacho me o problem ka da me pese me ne mo nche na me hu se ne ebeko ya fa wo number no ye be sorry ya de number no so beto joint no e ya afre ne no nkasa why ba de atibia ne ko akoma to yem why bibia ne wise wo wi ase a ebi nsi pen bibia be fine why ya da asese onso ofre ye odofo nso betimi aba so 0260196064 0260196064 and 0260 196065 0260196065 me pacho good afternoon me do di baby free good afternoon mommy apum me hu ye pa na onso e na me na dumo pacho di baby akasa free agwejiri okay my entie way because what is on agwejiri pacho ya tepa ye tie o le we de mo se ewo ichechile a ba do you need to be for you sua nyama ebrewo
even though me pejja be premu e but wọ́n sẹ́ wọ́n kàn ebi fa àwárí ẹ̀hún ṣiṣẹ́ sẹ́nìyà onípa ẹ̀bẹ̀ ẹ̀ní ẹ̀hún ẹ̀hún ẹ̀bẹ̀ tìǹà ẹ̀yẹ no korẹ́ èsì ẹ̀yìn ẹ̀kúra mpọ̀ no ẹ̀sì bẹ́yẹ 20 years ní na èsì ní lẹ́sùmá wàrẹ̀ na yóò mú sẹ́ lẹ́sùmá bí hu ọba mi dé mi hu na osu edwuma na no korẹ́ nkyẹ̀kyẹ̀ mu no kàn wẹ́ bi na mpẹsẹ̀ mi korẹ́ ti bebree wọ nyama bi mu wọ́n sẹ́ yóò mú sẹ́ ẹ̀ma no bebree no nia yɛn no yɛ nipa yɛn kasa yɛwɔ abrabɔ mu yɛnya botrɛ ɛwɔ nneɛma bi mu yɛnya botrɛ sɛ obi a ɔhyia ɔbaa no pɛ na ɔde ne wura ne n'akoma nyinaa de ahyɛ saa nneɛma mu na emu sie na emu sɛ onipa no ɔdɔ ne adeɛ a nyankopɔn de ɛwɔ abrabɔ mu sɛ yɛn dɔ yɛn ho sɛnea kristo dɔ asafo no eti sɛ one sɛ ɔba no koraa sɛ wopɛ no na wopɛ sɛ ɔdaakye wɔ ne tena ɛmma saa deɛ ne mba wo tim sɛ bua debi se besi uja bua no se onipa no se Kristo su ewo ni mu a ono so mu se yodo kwan so na ono so yi wa kuma mu na wo de do no se that won betna so onipa no Kristo su oni mu a obe wanya de obe disiru ebi se sa we ni yan amma ya brabu ma ebe ma odo ese di do ye ho a ye de bebo ye ho no ebe ye dene itine se esi ehu because obana min miti se no ese mi na wo yenu onu say ya me no say ya onu so adwuma na me even but the sacrifice me won me bua na ene ona me litia me na ware na nyame ato ye ti efie so am ti abia no de say ya ma Kristo do endika anye adwuma eno na di problem no ba ya da se ma Kristo do mate ya da se pa ai usho yila nke yo mesi bi na yeboni ayefo ai dada ma na bi ni fie no ya wo hwe na me de be sa ba be hwe fie nti ai enti ya hwe wo yire to da bia na emom ya no wa ya hwe ye wo yele papa na wo de ni kosku na ye ne se wo boa no ya wo expect bibia enfrechly wo wie na so opene so na obetena praise God hallelujah but so se wo mpena ba twa nkobodam wo ho na fe na mi koku nipa na won mo nipa da na koku nipa me ba cho good afternoon di baby akasa free kafra ma yen kwa homa no so na yen fa two callers bi na yen sore enkonya eso 0260 196064 0260 196064 and 0260 196065 0260 196065 ene yafa afana dodo na aware no mpacho eno amekan ye is made by matured people enye young men name say women no na men nyini na mi nyini mpacho wa nyini na wunyini wa adwene mu a wunso awade ma yenko yelo obeye ayi presentation ma yenko ayi elder ene ya trafa afana nyina me de me kunu de me ohu me SHS me kura me ntwa wasa de me koye ena me sa akoto aso me na me ye madwuma ena ohu me no so opem ne se me siniska wo so obehwe me ena me de ne call me se okochia no ti me ne fa yonko aba sa afi ne ekiri ena eno kura no sa de me ko school na ansa na me kura ekire me wie ya ansa na me sa akọ SHS 2 afina mi wie ya ansa ngwa me kura me nyini me mu mi akakra m ka se ne ma me ne nko kakra ena okoye me ho ade e wie no sa akọ pa adwuma ma me osa de me ko school na be ye nsentwe adwuma osa to am so mu na me sa akọ obi na ma sai se osa to am so me komanim enti senka wo hwe oba nka ye na ma ne bi ya boni ayefo enti da bia me danase enye ono anka mente I am telling Dr. Brother Foster na medjon but enye mi kura anka mente ha but I told bi na bi ye bibia na obi ho akire no wadagatem ya fa no ya siesie no afei no oba nani tia no oba be kire be ma ne se wono kura anye ne size because o ko school mo no na wo mema na wo mu school mo no ya wo se wo kunu no siesie no ho no o mu ofia wo nim se do mu lifestyle city wo ba bonte dia wa ye hyem de ba wo yire na wo se bia wonye oba bia no wo be hia me ba bonte a me siesie me ho but bia me ofia wo nim se de me si ya me ho a me wo fie
Don't expect something. It's the best. Because they were because of me. Wow. Na me twa no nim say nyame timi you say buani pass mercy na ema ne nan nyina so wa abrabom enye say bia wo ware no but boa no na won si ye nyame nim say nyame nim say bia wo si ya nipa dodo na no e na benya mfaso wo no yeah entimi no me de krampo say ochena bi kra obeka say e Jerry ena oye say nyame adum e bia say na obo okunu din me dey me priority kra no it is only obi co relationship yanti ase ye magana for nanti omo mu tie especially young ones na omo ba no and say only obi co out na say oboa nipa no e bia school sem ene ye a expect bibia expect so hu say on worry ni ye ne dey bibia timi si wa ware ne kra wale ja betimi aba me ba me dofo mpacho good afternoon din ba bia kasa free yo pacho kasa free go mo France but did you just my entewa omo amodi na eya me de papa yango konchram yami shram agasa amen so dem we na go say na you see ni the chiamfo no kwan mi dem record o memory e aroko ya say this a man I first in the phone warfare I want be so many 90 years now then 2 weeks ago obi bro the world Bob, what do you want about to read Bob? When I go to bed, I'll be young, but I tell you, but we do out for now. But the most one when you want to man with yeah, say that say, yeah, they are fair phoning in a see her say no, Jerry for no see and I have brand cry a bit. Yame. Issue of joint account. So we team bet no we be joint account na team bet no and as say encourage be ma say we no be enye and ayere enye encourage say send your nipa ne tie no we ni nipa ne tie no and na be say encourage say ya na ne me ne be enye we me say ene me yere ayi and no specifically for ABA investment from Colorado school. Enkola ne dia de obetimi a ye se ne enko obi abotom. Me body at sasa na ABA joint account for our personal way. Because cash me one. Sanya media. Ate. Pep sa. Obia. Ya wo dia. Okay. Say scan that baby a minim say sanya media minim say media. Faso a ya we ti ate say it depending the power on it and then there wa adwene ye wo me do me kunu so me dey me ka che me na me joint account any party me sesante any time me no be any joint account be I say I job be wo dey na me dey but so I know the joint o dey for joint account but joint account ne dey wo gini pa ne dey wo dey wa adwene be kire wo no yeah but me no be a joint account me ma mi o se mi nua o me Jerry okura me say me no wa ba yet say dem okura me no need joint account enipa the about so dey enye nti me dey me mbi nti Jerry so baby enipa ti me sesante any time woni say ye bi o hwa wo comment mi nso ade ano odem ya wa ano odem mu me say me ya obi ani hwa say no me ka hwe nyame ani monyam de ma fam ablabo mu nti ya obi ani hwa me nti me nyina no papa kora wudi ebiem nti obi won so woni sa akoma no ya oba wonim kwan obefa so obekora ne ho age ne ho asi ho nti sa de ne de obenya ma wa akwawu ana obedwendwene de awa abochi de afa na ni so wa abra ka so ni akoma nka no ko hu ye that time being you have the opportunity to leave an indelible good mark in the life of that person. Yo matse enti yenya nipa nyina ye but who you obi ba ye ne yon hu ye Exactly. me pa cho so unko school krampo na yon hu ye so unko fo oba abochi sesen di kan ye hu ye debi ya se di kan ye hu ye
You can't hear who ye. And son, why you be there? There's no problem. At the end of the day, okay. That's what I'm looking at. Okay. More class 10. I think I'm going to be checking my Pebe son wape your friend is saying will be dear ma I was so Pebe because one Pebe being now and turn the bed 10 times no bed level 8 or more. It's not always the case. What they are now what can do ma at a D some food now what see so what there wouldn't time ma taking some food kasa sabi o mo ebinu bi wouldn't time a man me be tired sorry man tambe we about time and I am yes men ka ho bi sir time na usa no mi so na se minya tenetene fo ntem nteno ma ne sa sir we obema we dey futu na me dey man be man na free we obema now ne oba ete ho a Tama Obano ebe frifie akọ adwuma ne ekopeme be 3 mo ho no mo aya sa Obano hwani Tama Obano be free efie wo akọ adwuma no Obano nya adwuma no ono sti fie no between 10 and 12 that time no aya mo hwe mane ye ba emema no na da bi emema no bi da bi maka kire mo that is the operation time for a man binumwa womunya man papa ho na omudi ye wo mo small game and you know edu enwumre about papa no I love you hi between 9 and 12 area ya be shut down mun shut down investigation relationship tip our hotels okay time moi 10:30 12 mo ho no 10 to 12 9 to 12 I know like guys no no so the wife and say oh cool mini penny anti I do you know about oh baby meet my wife oh do baby I meet my wife we try to say ejuma mu to say ejuma mu here hey I've been waiting for you I've been thinking about you you know how much I've missed you and you know so the see your fancy say for God and country Jumedi no Professor Dela Abochi what they ba wa kwemo e was SOMPA 106.5 FM Accra and yen other affiliates ya o man mo intro don in intrada so afana ni nyinada ye to ye ho e de eguwo mame fast dama Augustine social media handles no and a shetoto e ma yen school fees and now face Mr. Davis so systematic price ye na wonu nyina se antekwansema bra part o nyina fam de ka ho and adwumedie e ba wa kwam Jeremiah Simpson and apam dada so ka ho midi do OHENEYERE mame ekua YEBOAA ASEM mabronya yesi asenom echia mupi da foforo okropon ama yebehwe na yetimi ede eye MWHO asem no asan aba mo akwan mu mo we say mami mo MWHO asem ayi ne mami sese wada roma aha mo we say mami sese apam de ya no agya mi woko ma yenhwe apam ai ebusia na yenhwe na yemfa seda ema eye kasa mineral water na afi endpoint homeopathic time herbal mixture na afi so no SOMPA 106.5 obi basen so no domidwom echina na wotwe ye hyiam wo ho ma ye na munyina mu ase na monkoso antie SOMPA na esanse ne pade ye wo pina na ede mamo yenkona yentie we sei emra sesie yansa na Professor Dela Abochi what the for God and country dwumadie no aba Endpoint homeopathy clinic Ghana had the obi anim say your prostate na baby omutibe ye screening ema hu ni ye etu ase a na e endpoint homeopathy clinic anase e kidney e liver problem wo fa baby na adjujo na de fa ne premature ejaculation no a ba ma bi a wo ne wodofo akwakwahia ase wo di ne ho agro ase wo tonte ene ye bra endpoint homeopathy clinic na ye moa wo e ma ne mema mo pa wo e ye endpoint homeopathy clinic wo mo dem fua yare bia infections bi ne wo ho anase bia wo hwa wo fa baby na adjujo kidney problem prostate de